Peb pais thaij nam los txog ces niag choj no cia li pais tas lawm. Tam sim no ces tsis tau hla mus tsev lawm. Los nag loj loj, quav tej no tas ces kev cia tsis tau pais lawm. Thaij tus phaj pem no txoj nam na, ub heev tiag tiag txoj nam no na. Ub, phaj zoo nraug no lub tsheb ces tam no ces nyuaj siab nyuaj siab thiab. Ib tsug 13 hnub phaj 11 lawm. Txhob mus, txhob mus tiag na, koj twb tawg pleb koj na. Tus pem no mas keej tas tas, kab tsheb keej tiag tiag pem no na. Lawv tias mus tom no no nrov no. Es yuav cas kwv? Nyuaj siab kawg tiag yog. Yog hlob yuav ua cas? Yog hlob yuav ua cas? Npaj no tsev hlob ntawm ntag tsev yuav cas no no xwb. Dej rhuav xwb yawg hlob. Yawg hlob yuav quaj li ua rau no na. Txheem os.